Зынаргъ телекӕсджытӕн, паддзахадон телеканалы эфир информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты, стӕй таможнӕйон комитеты куысты фӕдыл хыгъд уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Паддзахадон арӕны сӕртыл хизыны ног уагӕвӕрд. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет раразмӕ кодта ног домӕнтӕ. Фӕфылдӕр уыдзысты социалон фиддонтӕ. Уый тыххӕй рахицӕн ӕрцыд 76 милуан сомы. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн сӕ дӕлбарӕвӕг ведомствоты бакӕнгӕ куысты фӕдыл радзырдтой таможнӕйон комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат ӕмӕ хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты сӕрдар Къацты Владимир. Цхуырбаты Мурат фехъусын кодта, зӕгъгӕ, 2008 азы бюджеты ӕфтиӕгты хаймӕ 195 милуан сомы бӕсты бахаст ӕрцыд 196 милуан сомы, фӕлӕ хыгъдмӕ бахаст ӕрцыд ӕрмӕстдӕр 172 милуан сомы. Фӕстӕдӕр иннӕ фӕрӕзтӕ дӕр бахастой январы мӕйы. Это на 125 миллионов больше, чем в прошлом году. За отчетный период таможенным постом Цхинвал было оформлено 176 грузовых таможенных деклараций. Таможенные платежи, по которым составили 2 миллиона 564 тысячи рублей. Отделом специальных таможенных процедур таможенного поста Цхинвал было оформлено 982 ввезенных автотранспортных средств, что на 1270 единиц меньше, чем в 2017 году. Поступление таможенных платежей по которым составило 15 миллионов 371 тысяча рублей, что на 15 миллионов 770 меньше, чем в 2017 году. Это обусловлено тем, что был ужесточен контроль на российской таможне по ввезенным, ввозимым транспортным средствам для оформления в личных целях. Цхуырбаты Мурат ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, Рочы таможнӕйон пост 2008 азы паддзахадон бюджетмӕ бахаста 55 милуан 173 мин сомы таможнӕйон фиддонтӕ. Уый 29 милуан 76 мин сомы фылдӕр у 2008 азимӕ абаргӕйӕ. Это обусловлено тем, что было улучшено администрирование таможенного поста Рукли в целом ГТК Южной Осетии. Также я хочу отметить, что 17 января текущего года был открыт таможенный пост Раздахан. Вот, они внесли платежи на общую сумму 2 миллиона 904 тысячи. Ну, они себя, конечно, окупили почти в 2 раза, но в дальнейшем, надеюсь, будут больше такие поступления. Ацы аз таможнӕйон комитеты къухдариуӕгадӕн бантыст 10 адӕймаджы куыстӕй сифтонг кӕнын. Ныры рӕстӕджы Уӕрӕсейаг таможнӕйон академийы горӕт Ростовы ахуыр кӕнынц 39 студенты. Комитеты сӕрдар Къацты Владимир та банысан кодта, зӕгъгӕ сын 2008 аз уыд ӕнтыстджын. Ӕмӕ сын фыццаг хатт бантыст сӕ бӕлвырдгӕнӕнтӕ милуард сомӕй фӕфылдӕр кӕнын. Этот успех не был бы возможен, если бы не было постоянного внимания со стороны руководства республики, конкретно это президента Республики Южная Осетия и работы всего правительства республики, потому что работа налоговых органов прежде всего связана с успешной работой всего правительства. Если конкретнее, то по плановым показателям, которые были утверждены на 2018 год, общая сумма доходов должна была составить 1 миллиард 10 миллионов рублей. По факту доходы в прошлом году составили 1 миллиард 48 миллионов рублей. Если сравнивать это с аналогичными показателями прошлого года, то в 2017 году в бюджет было мобилизовано 945 миллионов рублей, что меньше показателей 2018 года на более чем 100 миллионов рублей. Президентом поставлена задача максимально увеличивать доходную часть, поэтому сумма миллиард десять, это в принципе не показатель, то есть задача поставлена чем больше, тем лучше. Къацты Владимир банысан кодта, зӕгъгӕ, алы аз дӕр сӕ службӕ баххӕст вӕййы ног кадртӕй. Сӕйраг та уый у, ӕмӕ сӕ нӕ бахъӕуы фӕсивӕды республикӕйӕн ӕддӕмӕ ахуырмӕ ӕрвитын. Уымӕн ӕмӕ нӕ паддзахадон университеты цӕттӕ кӕнынц квалификацион специалисттӕ. Пресс-конференцийы хайадисджытӕм журналисттӕ лӕвӕрдтой алыхуызон фарстытӕ. Зӕгъӕм, рабӕрӕг ис ӕви нӕ ахӕм амалиуӕггӕнджытӕ, кӕцытӕ амалиуӕгадӕй архайдтой, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы регистрацигонд нӕ уыдысты хъалонты службӕйы комитеты. Ацы фарстӕн дзуапп дӕтгӕйӕ Коцты Владимир банысан кодта, зӕгъгӕ, регистрацигонд чи нӕ ӕрцыд, ахӕм амалиуӕггӕнджытӕ 2008 азы рабӕрӕг 46. Ацы фӕдыздӕхӕны ӕппынӕдзухӕй куыст цӕуы. Уататы Алена, Услаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъдты фӕстӕ. Нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитет бавдыста ног домӕнтӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕны сӕртыл хизыны фӕдыл. Дзауы районы Синагур, Переу, Карзманы, Цхинвалы районы Арцеуы, Ленингоры поселок ӕмӕ районы хъӕутӕ Гъдулет, Ахмадз, Раздахӕн, Нагомеу ӕмӕ Салбиеры цӕрджытӕ нырӕй фӕстӕмӕ паддзахадон арӕны сӕрты хиздзысты сӕрмагонд уадзӕн гӕххӕтмӕ гӕсгӕ. Раздӕр уыдонӕн сыхаг бӕстӕимӕ паддзахадон арӕны сӕртыл ахизыны бар уыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы паспортимӕ. Согласно новым изменениям, пересечение государственной границы с Грузией гражданами Республики Южная Осетия, проживающими в населенных пунктах, будет осуществляться на основе пропусков установленного образца, выдаваемых Комитетом госбезопасности Республики Южная Осетия. Ранее граждане республики, проживающие в данных населенных пунктах, имели право на пересечение госграницы Республики Южная Осетия с Грузией при наличии паспорта гражданина Республики Южная Осетия. Вместе с тем, Комитетом госбезопасности Республики Южная Осетия установлен срок 2 недели после открытия мест пересечения госграницы, в течение которого граждане республики смогут получить пропуски установленного образца. Для получения пропусков необходимо обратиться в соответствующие районные подразделения Комитета госбезопасности Республики Южная Осетия, расположенные по месту жительства. Фыццаг хатт нӕ республикӕйы социалон фиддонтӕ фидын райдайдзысты, сахъатджын сывӕллӕттӕм чи кӕсы, уыдонӕн. Фиддонтӕ фыст цӕудзысты, цалынмӕ сывӕллоныл 18 азы сыххӕст уа, уӕдмӕ. Уыцы рӕстӕг нымад цӕудзӕн куысты стажыл дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Йе нӕниздзинад мӕгуырау кӕмӕн у ӕмӕ йӕ змӕлӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕтты ныййарджытӕн нӕ хицауад фидын райдайдзӕн социалон фиддонтӕ. Уыдон фыст цӕудзысты ӕрмӕстдӕр куыстхъом адӕймӕгтӕн, ома уыцы ӕмбӕстӕгтӕн, кӕцытӕн сӕ бон у кусын, фӕлӕ сӕ куыст ныууагътой, фыццаг къорды сахъатджын кӕнӕ та сахъатджынтӕй чи райгуырд, ахӕм сывӕллӕттӕм кӕсын сӕ кӕй хъӕуы, уый фӕстиуӕгӕн. 3900 рублей ежемесячная выплата. Это к пенсии инвалидам детям добавляется, и будет это записано в карточку. По уходу за ребенком-инвалидом до 18 лет и инвалидом с детства первой группы. Йӕ куыст ныууадзын кӕй бахъуыд, уыдон социалон фиддонтӕ фидын у компенсацийы хуызы, цӕмӕй сӕ хъус дарой сӕ рынчын сывӕллонмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ахӕм адӕймӕгтӕн пенси снысан кӕныны рӕстӕджы уыцы азтӕ нымад ӕрцӕудзысты куыд стаж, афтӕ дӕр. Пособитӕ исыны фӕдыл бадӕттын хъӕуы мӕнӕ ахӕм документтӕ. Нужно представить справку с сельсовета или из горисполкома, ну откуда-то, что этот человек ухаживает за этим больным ребенком. Это может быть мать. Если мать работает, может быть отец, может быть сестра, может быть брат. Но этот человек не должен работать. Он должен быть занят уходом за больным ребенком. А вторую справку, что он не работает, работающему не положено. Тот период, который будет засчитан как ухаживающий, вот этот период будет засчитываться в стаж работы. Когда-то на пенсию, если человек будет уходить, то этот период засчитывается ему в стаж работы. Ацы аз январы йӕ документтӕ бадӕттын кӕмӕн нӕ бантыст ӕмӕ сӕ фӕстӕдӕр чи бадӕтта, уыдон дӕр райсдзысты, цы ӕххуыс сӕм ӕмбӕлы, уый ӕххӕстӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ социалон фиддонтӕ фыст кӕй цӕудзысты, цалынмӕ сывӕллоныл 18 азы сыххӕст уа, уӕдмӕ. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы ахуырады министрад ивгъуыд аз бацӕттӕ кодта ӕмӕ мыхуыры рауагъта ӕхсӕзӕм къласӕн ирон литературӕйы чингуытӕ. Ныры рӕстӕджы ирон ӕвзаджы райрӕзты программӕйы фӕлгӕтты куыст цӕуы алы къласӕн дӕр ӕввахс рӕстӕджы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы чингуытӕ рауадзыныл. Фыццаг уал уыдонӕй сифтонг кӕндзысты райдиан кълӕсты, фӕстӕдӕр та хистӕр къласонты. Цард куыд ивы, афтӕ ахуырадмӕ дӕр домӕнтӕ ивынц ӕмӕ нӕ программӕтӕ дӕр уыртӕ рогӕй нӕ ивдысты. Нӕ чингуытӕ дӕр абоны домӕнтӕн бӕргӕ дзуапп нӕ дӕттынц. Ныртӕккӕ ууыл дӕр куыст цӕуы, цӕмӕй ахуыргӕнӕн чингуытӕ ногӕй ивд ӕрцӕуой, бынтондӕр сӕ раивӕм. Ацы аз нӕ фӕнд афтӕ у, нӕ зонын, кӕд нын сырӕза, уӕд уал райдайӕн скъолайы. Чингуытӕ раивдзыстӕм, куыст сыл ссӕуы, стӕй хистӕр къласты чингуытыл дӕр куыст ссӕуы. Цхинвалы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй Дӕллаг Гудзабары хъӕуы ивд цӕуынц канализацийы хӕтӕлтӕ. Ам зӕххы бын коммуникацитӕ ивынмӕ ӕрӕвнӕлдтой ацӕугӕ азы ӕмӕ сӕ раивтой иу уынгыл. Ацы азы райдианӕй та ӕрӕвнӕлдтой ацы куыстытӕм. Афтӕмӕй ӕдӕппӕт раивдзысты 250 метры донцӕуӕн хӕтӕлтӕ. Форум байдыдтам канализаци ремонт кӕнын Дӕллаг Гуджабары. Иу сыхджы сарӕзтам, уже 300 метрӕй фылдӕр трубатӕ ныппӕрстам двухсотыйтӕ, хӕзӕмӕ подводкӕтӕ сарӕзтам, кольцотӕ, крышкӕтӕ уӕле, чугунны крышкӕтӕ ныппӕрстам. Декабрь фестӕм дӕр уже иннӕ сыхмӕ аразӕм. Афтӕмӕй Уӕллаг Гуджабар дӕр кусыстӕм. Параллельно ма проблемӕтӕ фӕзынын байдайы. Дон зӕронд ис, доны зӕронд ӕфсӕрон трубатӕ ӕмӕ стӕхынчъытӕ. Потом дӕр параллельно ремонт кӕнӕм, почти 250 метртӕ доны трубатӕ ивд ӕрцыдысты. Нӕ хъуыды кӕнын нӕ куыст фӕуджыстӕм, ӕрмӕстдӕр мӕ нӕ сыхы 10 боны мидӕг куыст фӕуджысты. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Хуссар Ирыстонаг спортсмен Карсанты Тамерлан ссис самбойӕ ӕппӕтуӕрӕсеон турниры бронзӕйон призер. Ерыстӕ уагъд цыдысты Беслӕны. Дзауы районы самбойы скъолайы хъомылгӕнинаг архайдта 50 килограммы уӕзы категорийы. Ӕмӕ ӕртыккаг бынат бацахсыныл тохы уый астиуы хыгъдӕй рамбылдта бынӕттон богалы. Спортсмены тренер Хъоцыты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый райгондӕй баззад йӕ хъомылгӕнинаджы архайдӕй. Тамерлан цы ерысты хайад райста, уыдонӕй алкӕцыйы дӕр рамбылдта майдан. Ныр дӕр ын хорз фадат уыд уӕлахиздзау суӕвынӕн, фӕлӕ йын фӕлтӕрддзинад не сфаг, банысан кодта Хъоцыты Тамерлан. Ныр та базонгӕ ут 6 февралы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд бонӕй 9 градус, ӕхсӕвы 3 градус хъарм. Дзауы районы дӕр ирд боныгъӕд бонӕй 10 градусы хъарм, ӕхсӕвы 3 градус уазал. Къуайса ирд боныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 2 градус хъарм. Ленингоры районы ирд боныгъӕд бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 3 градус хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ирд боныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы 1 градус хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.